الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بالبركة والإنعام، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد. Дала беркате долда вай вӀашагӀкхетар, ер рузбан ди Дала беркате долда, вай мел леладер Даьла духьа хилда. Веза хинна волча Дала йоах ший сий долаш долча Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. Веза хинна волча Дала йоах ший сий долаш долча Къуръан чу: иман дилла болаш бола маӀа нах, иман дилла болаш бола кхалнах, вӀаший дика хӀама хьадаргахьа, вӀаший оагӀув лацаргахьа гаргара нах ба уж, йоах Веза хинна волча Дала. Цул совгӀа Веза хинна волча Дала: إنما المؤمنون إخوة, боккъонца иман диллараш вежарий ба шоана, йоах. ТӀаккха вай дуккха суннаташ да вайна Даьла Элчан, عليه الصلاة والسلام. Цхьадола суннаташ вай леладеш да, цхьадола суннаташ вай тасадита да. ТӀаккха вайна доккха долча суннатех суннат да вӀаший дукха деза-дезаш вӀаший зерате яхар. ВӀаший дукха дезаш вӀаший зерате яхар. ТӀаккха вӀаший зерате водаш хилча, нагахьа санна хьо вахаш йола юрт хьона дукха везаш саг вале, е нагахьа санна цу юрта доацаш кхыча юрта нагахьа санна вале, хьа новкъост вале, хьона Даьла духьа дукха везаш вола саг. Нагахьа санна из воккха саг вале, из дийша саг вале, геттара чӀоагӀа да цун зерате вахар, дезагӀа да, маьл доккха хургба, хӀана аьлча Элчано, عليه الصلاة والسلام: ليس منا من لم يعرف حق كبيرنا, аьннад Элчано. Вайх вац шоана боккхийча наьха хьакъ дайза воацаш вола саг. Иштта вайх вац шоана дийша сага хьакъ дайза воацаш вола саг, царца лерхӀам хинна боацаш вола саг, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха зерате водаш хилча, вай фу ду аьнна аьлча, телефон дӀатӀа-тӀаийха, хьанех чай хьадаьннадий цига, обед хьадаьннадий цига, нагахьа санна чай хьадаьнна дале дӀавода, обед хьадаьнна дале дӀавода, а Даьла духьа зерате водаш вола саг мишта ваха веза? Даьла духьа, се бусалба воша вола зерате воагӀаргва со, тӀаккха цига дӀаваха-ваха моттиг йига язъяьнна, иштта нигат даь из дӀаводе нагахьа санна, хьал Даьла духьа цун нигат дар бахьан долаш дӀавахача тӀехьагӀа, цу Веза хинна волча Дала цунна цу моттиге чай вӀаштӀехьадоаккхаргда, обед вӀаштӀехьадоаккхаргда. ТӀаккха кхыдолча аятагахь цу Веза хинна волча Дала йоах ший сий долаш долча Къуръан чу: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Хьал укх дунен чухь Ӏаьсача хӀаман тӀехьа гаргало лелаяь болаш бола нах, цу Ӏаьсача хӀаман тӀехьа вӀашагӀбетталуш, новкъостий да вай яхаш, вӀашагӀкхийттача тӀехьагӀа Ӏаьса хӀамаш хьа а деш, иштта цу хӀаман тӀа гӀолла даьнна новкъостий хинна болаш бола нах, кхоана долча къематде хьаэттача тӀехьагӀа, цу къематдийнахьа, ер сона гӀош вовзаш вац, ер сона мала ва хац кхы меттел яхаш, иштта инкарло еш хургба уж, муттакъин, Даьлах кхераш мел боацараш. ТӀаккха Даьлах кхера-кхера, ший бусалба вешта Даьла ший духьа дукха веза волаш вола саг, цар укх дунен чухь геттара чӀоагӀа вӀаший шоайла пайда бергба. Кхоана долча къематдийнахьа геттара чӀоагӀа вӀаший пайда бергба, хӀана аьлча цар шафаӀат дергда шоайла духьа. Цар даь дола шафаӀат бахьан долаш дуккха доккха халкъ жожагӀатен кӀалхардоаккхаргда цу Веза хинна волча Дала. ХӀана аьлча имам Муслима дийцача хьадисагахьа Элчано йоах вай, عليه الصلاة والسلام: из кхоана долча къематди хьаэтта-этта, из къематди йисте даьнначул тӀехьагӀа, ялсмале водар ялсмале ваха, жожагӀате водар жожагӀате ваха, из моттиг йисте яьнначул тӀехьагӀа, ялсмале баха болаш бола нах, хьал укх дунен чухь маьждиге шоайца цхьана вӀашагӀбеттабенна болаш бола нах, цхьан мугӀара ламазе лаьтта болаш бола нах, дӀа хьажол деча хана шоайца цхьана хинна болаш бола нах, Даьла хьехавача чкъурашка лаьтта болаш бола нах, уж шоашта ялсмале бӀарга ца бейча, цу Веза хинна волча Даьла аргда цар: «Я Раббана, Веза Даьла, е нах, тхоца цхьана ламазе лаьтта болаш бола нах укх ялсмале бӀарга мишта гу тхона? Тхоца цхьана хьажол деш хинна болаш бола нах укх ялсмале бӀарга мишта гу тхона? Маьждиге цхьан мугӀара тхоца цхьана ламазе лаьтта болаш бола нах укх ялсмале шоай бӀарга мишта гу тхона?» Аьнначул тӀехьагӀа цар аргда: «ربنا كانوا يصومون معنا ويصلون ويحجون». Я Раббана, Веза Даьла, тхоца хьажол деш бар уж, тхоца Даьла хьехаш бар уж, тхоца марха кхоабаш бар уж, тхоца цхьана ламаз деш бар уж, уж нах тхона бӀаргагуц, аьнначул тӀехьагӀа, فيقال لهم: أخرجوا من عرفتم. ДӀадахе жожагӀате. Хьажал, царга аргда: жожагӀате дӀадаха-дахе, шоайца цхьана Ӏибадат деш мел лаьтта болаш бола нах, шоашта мел болаш бола нах цу жожагӀатен хьакӀалхарбаха, аьнна, уж нах дӀабаха-баха, цу жожагӀате шоайца цхьана Ӏибадат деш мел лаьтта болаш бола нах кӀалхарбоабу цар. ТӀаккха Элчано, عليه الصلاة والسلام: فيخرجون خلقا كثيرا, доккха долаш дола халкъ цу жожагӀатен кӀалхардоахаргда цар, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Из бахьан долаш укх дунен чухь ший новкъост мел лоаца хьажа веза эггара хьалха. Укх дунен чухь кхоана долча къематдийнахьа ший накъавоагӀаш новкъост вий, вот из новкъост лаца веза. Из бахьан долаш Элчано, عليه الصلاة والسلام: الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. МоллагӀа вола саг вий, Из дӀакхийтта волча цу новкъоста динах ва из, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ший новкъост лоацаш хинна хилча, малагӀа новкъост лоаца хьажа везар из, аьннад Элчано. Укх дунен чухь, кхоана долча къематдийнахьа шийна накъавоагӀаш новкъост вий, вот из новкъост лаца, аьннад Элчано. Иштта новкъост лаьцачул тӀехьагӀа, из новкъост волча зерате вахар, Даьла духьа зерате вахар маьл болаш да аьнна аьлча, е из новкъост веце, моллагӀа цхьа дийша саг вале, цхьа хьикмат долаш, хьаькъал долаш саг вале, ер воккха саг вале, из волча зерате вахар мел деза да аьнна аьлча, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, имам Муслима дийцача хьадисагахьа: عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Абу ХӀурайрата Элчангара йоах: أن رجلا زار أخا له في قرية فأرصد الله تعالى على مضجعه ملكا فلما أتى عليه قال: أين تريد؟ Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьа саг дӀа кхыча юрта шийна вовлаш вола, шийна дукха везаш волаш вола, Даьла духьа шийна дукха новкъост волча зерате вахана араваьнна хиннав из. ТӀаккха Веза хинна волча Дала цунна духьал малейк дахийтад. Из малейк адамий хьисапе хиннад из малейк. ТӀаккха наькъа тӀара вӀашагӀкхийттача тӀаккха цу малейко хаьттад цу сагага: «Мича водаш ва хьо?» — аьнна. «ДӀа юрта сай новкъост волча зерате вода со», — аьнна, аьнначул тӀехьагӀа цу малейко аьннад цу сагага: «Иштта цхьа хьалха цхьа дика де», — аьнна. «Из хьайна дика дерг, юха дерг сатувсаш, хьайна цхьа ниӀмат дерг, хьайна цхьа дика дерг сатувсаш, вода хургва хьо», — аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, аьннад цо дийна: «لا، غير أني أحببته في الله». Даьла духьа дукха везарал совгӀа, кхы Дала акхла сона цо хьадала дезаш хӀама дац, сона цунгара кхы пайда бац, Даьла духьа из сона дукха везаш хилар бахьан долаш водаш ва со, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа цу малейко аьлар цунга: «فإني رسول الله إليك بأن الله قد أحبك». Хьажал, цу Дала хьога дайта малейк да со, из саг хьона дукха веза валар бахьан долаш, из дукха веза венна, цига хьо зерате водаш хинна бахар бахьан долаш, цу лакха волча Дала хьо дукха веза веннав хьона, аьнна. Ай цу маӀан: «رحمك», Дала хьона гешт даьд хьона, «ورضي عنك», Дала хьона раьза хиннав хьона, аьнна, иштта малейко кхаъ баьккхаб цу сага. ТӀаккха вай вӀаший дукха дезар, из вӀаший вай зерате ахар, из цу Веза хинна волча Дала вайна гешт деш хилара бахьан да из. Из Веза хинна вола Даьла вай дукха дезаш хилара бахьан да из. ТӀаккха цул совгӀа нагахьа санна цхьа цамогаш вола саг нийсвенна вале, хьажал, гаргара саг вале, е новкъост вале, е моллагӀа бусалба саг вале, цу юрта вале, кхыча юрта вале, нагахьа санна цига зерате вар геттара чӀоагӀа деза да. ТӀаккха вай фу ду аьнна аьлча, моллагӀа саг цамогаш хиннав аьнна хезача тӀехьагӀа, Даьла, цунна кара кховдадеш аьттув балац са, е тӀормий кийчбе дена, тӀормий кийчъе аьттув бац са аьнна, из доккха дар суннат кӀалдут вай дена, иштта дац дена суннат. Суннат дар малагӀа дар да, хьажал, цамогаш хиннав аьнна саг хезача тӀехьагӀа, Даьла ший духьа нигат даь, цу метташка цамогаш саг волча ваха ва дӀаэтта а этта, тӀаккха цунга моаршал хетта а хетта, цу метташка дуӀа дар: «Я Раббана, Везан Даьла, моаршал ле Ӏа укх са новкъоста, моаршал ле Ӏа укх са дин воша», — аьнна, иштта дуӀа дар да. Нагахьа санна цул совгӀа цунна кара кховда аьттув боале, нагахьа санна маьл дукха хургба. Нагахьа санна из тӀормий вӀаштӀехьабоале, тӀаккха маьл дукха хургба. Но из тӀормий вӀаштӀехьабалацар аьнна, из кара кховда аьттув балацар аьнна, из доккха дола суннат да, из кӀалдита йиш яц вай. ХӀана аьлча, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу хьакъехьа фу йоах? Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «من عاد مريضا أو زار أخا له في الله ناداه مناد بأن طبت وطاب ممشاك وتبوأت من الجنة منزلا». Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цамогаш вола сага зерате ваха волаш вола саг, е цамогаш воацаш, моллагӀа бусалба сага Даьла чу нигат даь зерате ваха волаш вола саг, Элчано, Ӏалайхи ссалату, цунга аргда: «Дика хӀама да Ӏа даьр. Хьа зерат дий Ӏа даь дола зерат, из дика хӀама да Ӏа даьр. Ӏа баьккха болаш бола гӀа бий, цу хӀара гӀан кугматашка маьл язбаьб хьона, цул совгӀа ялсмале чу моттиг кийчъяьннай», — аргда цу сагага. Элчано йоах из, Ӏалайхи ссалату вассалам. Хьажал, де дезар доккха хӀама дац. МоллагӀа цамогаш вола саг ва аьнна хезача тӀехьагӀа, е моллагӀа бусалба саг вий, вал цамогаш веце дена, Даьла ший духьа нигат даь, цига дӀаваха а ваха, цига дӀаэтта а этта, нагахьа санна цунга моаршал хетта а хетта, хьайна хьалой чай пил манна хьо чу воагӀе нагахьа санна, из дика хӀама да Ӏа даьр. Ӏа баьккха болаш бола хӀара гӀа кугматашка дика яздаьд хьона, ялсмале чу моттиг кийчъяьй хьона, йоах вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, дена. ТӀаккха тахан доккха ниӀмат да из, из суннат да, геттара чӀоагӀа лораде деза вай. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, из ялсмале чу цун моттиг кийчъеш хинна хилар дӀачӀоагӀдаьд кхыдолча хьадисага. Элчано йоах, Анас ибн Малик, 10 шера Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, гӀулакх деш латта вола сахьаби ва, цо йоах, Элчано аьлар йоах: «ألا أخبركم برجالكم في الجنة؟» Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Иштта ялсмале баха болаш бола къонахий бувцаш шоана, аьнна. Шох ялсмале вахар вувцаш шоана, аьнначул тӀехьагӀа Анас ибн Малика аьлар йоах: «قلنا بلى يا رسول الله». Дувцал тхога, малав ялсмале вахар, малав аьнна дувцал тхога, аьнначул тӀехьагӀа Элчано, عليه الصلاة والسلام: «النبي في الجنة». Пайхамар ялсмале ва шоана, аьлар Элчано. «والصديق في الجنة». Бакълувш вола саг, оапаш ца а бувцаш бакълувш вола саг ялсмале ва шоана. «والرجل يزور أخاه في ناحية المصر لا يزوره إلا لله في الجنة». Хьажал, юрта йисте ший бусалба вешийна зерате ваха волаш вола саг вий, Даьла духьа зерате ваха. Даьла духьа зерате вахарал кхы цул совгӀа кхы хӀама доацаш, кхыдола бахьан доацаш, Даьла духьа зерате ваха вола саг ялсмале ва шоана, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Ялсмале ва шоана, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цул совгӀа Элчано, عليه الصلاة والسلام, сахьаби хиннав Абу Рудайн яхаш. Цу Абу Рудайнага аьннад цхьан дийнахьа Элчано, عليه الصلاة والسلام: «يا أبا رذين، إن المسلم إذا زار أخاه المسلم شيعه 70,000 ملك يصلون عليه ويقول: اللهم كما وصله فيك فصله». Элчано, عليه الصلاة, ва Аба Рудайн, аьннад ший сахьабичунга: бусалба саг бусалба сага зерате воде нагахьа санна, 70 эзар малейк, хьал 70 тысяч малейко накъавоаккх из. Цу 70 тысяч малейко цунна тӀа салаваташ дехк, цу 70 тысяч малейко цунна тӀа дуӀа ду: «اللهم كما وصله فيك فصله». Я Раббана, Везан Даьла, хьа духьа цо цунца гаргало хоттар бахьан долаш гешт де цунна. Хьа духьа цунца гаргало хоттар бахьан долаш къахетам бе цунна, яхаш, иштта дийна цу малейкаша гешт дар дехаргдеш дуӀа ду цунна, аьннад вай Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха тахан вай вӀаший дукха дезе, вай вӀаший зерташка ухе нагахьа санна, из Веза хинна волча Дала вай дукха дезаш хиннар белгало я из. ХӀана аьлча, МуӀаз ибн Джабал яхаш хиннав Даьла Элчан сахьаби, Даьла раьза хилва цунна. МуӀаз ибн Джабала йоах Элчано, عليه: «سمعت رسول الله يقول», Элчано оалаш хезар сона. ТӀаккха Элчано: «قال الله تبارك وتعالى». Элчано, عليه الصلاة والسلام, Дала йоах яхаш дийца хьадис да ер. Ер къудси хьадис да. ТӀаккха Элчано Дала йоах яхаш, цу Веза хинна волча Дала йоах: «وجبت محبتي للمتحابين في، وللمتجالسين في، والمتزاورين في، والمتباذلين في». ТӀаккха Элчано, عليه الصلاة والسلام, Дала йоах: Дала со дукха везар важиб хиннад шоана. Со дукха везар важиб хиннад со бахьан долаш вӀаший дукха беза болаш болча наха. Со дукха везар важиб хиннад шоана, со бахьан долаш вӀашагӀбеттабенна, со хьехаваь болаш болча наха. Со дукха везар важиб хиннад шоана, вӀаший со бахьан долаш зерате яха болаш болча наха. Со дукха везар важиб хиннад шоана, вӀаший гӀо даь болаш болча наха. МоллагӀа саг кӀалвисаваре, цун кара кхайда-кхайда, цун оагӀув лаьца болаш болча наха со дукха везар важиб хиннад шоана, аьннад Веза хинна волча Дала, Элчано, عليه الصلاة والسلام, хьайоах из. Из бахьан долаш вай вӀаший дукха дезе, вай вӀаший дукха дезаш хилар, из цу Веза хинна волча Далла вай дукха дезаш хинна хилар белгало я из. Цул совгӀа, иштта вӀаший дукха беза безаш, вӀаший зерате яха болаш болча наха цу Веза хинна волча Дала къаьстта комнаташ, къаьстта моттигаш кийчъяьй ялсмале. ХӀана аьлча Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: «إن في الجنة غرفا ترى ظواهرها من بواطنها وبواطنها من ظواهرها. أعدها الله للمتحابين فيه والمتزاورين فيه والمتباذلين فيه». Элчано, عليه الصلاة والسلام, цу ялсмален чухь отдельно комнаташ я шоана, отдельно моттигаш я шоана. Уж комнаташ мишта я аьнна аьлча, Элчано, عليه الصلاة والسلام, арара хьачухьежача, чухьнагӀара дар бӀаргагуш, укх чухьнагӀа дӀаарахьа хьежача, арагӀара бӀаргагуш, иштта чӀоагӀа хоза комнаташ я уж. ТӀаккха Элчано, عليه الصلاة والسلام, иштта йолаш уж комнаташ Даьла духьа вӀаший дукха беза болаш болча наха кийчъяьй уж комнаташ. Даьла духьа вӀаший зерате яха болаш болча наха кийчъяьй уж комнаташ, Даьла духьа вӀаший гӀо даь, оагӀув хьалийца болаш болча наха кийчъяьй уж комнаташ, аьннад вай Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цул совгӀа, вайна массанена дуккхаза хеза хьадис да Элчан, عليه الصلاة والسلام. Хьадис имам Бухари, Муслима хьадис да. Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: «سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله». Хьал ворхӀ тоаба я, аьннад Элчано. Кхоана доагӀача къематдийнахьа АллахӀ дар мара Ӏи доацача хана, цу Веза хинна волча Дала ший инсан Ӏи дергдолаш. Из кхоана доагӀача къематди дий, из фу ди да ха деза вайна. Цул хала ди доагӀаргдац бусалба наха. Элчано, عليه الصلاة والسلام, из кхоана доагӀача къематди 50 тысяч лет. Хьал 50 тысяч лет хургда аьннад из кхоана доагӀача къематди. Из кхоана доагӀача къематди мел хала хургда аьнна аьлча, из малх тахан хӀанз вайна хила ди доагӀа вайна, из малх сов чӀоагӀа бӀайха болаш, дӀаара вала аьттув боацаш. Иштта геттара чӀоагӀа бӀайха болаш. Но из малх Ӏогаргабоалабергба мийла боарам. Из малх мийла боарам Ӏагаргболба, деррига халкъ хьагӀотта-гӀоттадаь, наьха хьанаш кхехкаргда, дегӀа тӀара хьоцар Ӏоухаргда. Из Ӏоухаш дола хьоцар сага Ӏамалга хьежжа хургда. Цхьавола саг хургва из хьоцар хьакхингашта кхаьча. Цхьавола саг хургва из хьоцар гулингашта кхаьча. Цхьавола саг хургва из хьоцар тӀехкарга кхаьча. Цхьавола саг хургва из хьоцар лергашта кхаьча, аьнна. Цхьа Ӏамалга хьежжа. Сов чӀоагӀа из ди хала долаш, сов чӀоагӀа из моттиг хала йолаш, жожагӀате кхы а хала хургья. Хьа укх меттера жожагӀате дахта дӀадахка лоархӀаш наха хеттал из мишта хала хургья из моттиг хьал. ТӀаккха цу дийнахьа, хьал иштта хала долча дийнахьа, цу Веза хинна волча Дала ши инсан Ӏадитадеш ворхӀ тоаба аьннад Элчано. Царех цхьа тоаба малагӀа яр? «رجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه». Даьла духьа дукха веза волаш саг ва из. Даьла духьа вӀашагӀкхеташ, Даьла духьа дӀа-хьа къаста-къасташ, хьал уж нах цу кхоана долча къематдийнахьа, цу Веза хинна вола Дала дар мара кхы Ӏи доацаш хинна цхьа инкал хургба аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха моллагӀа долча хӀаман ший-ший доазув оттадаьд шариӀато, ший-ший доазув оттадаьд. Из бахьан долаш Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, «زر غبا تزدد حبا», аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Наггахьа зерате ах, дукха везарга совваргва хьо. ТӀаккха укх хьадисах Элчан, и Ӏаламнаха фу йоах аьнна аьлча, нагахьа санна хьо вахаш волча метташка Ӏадат дале, кӀира цкъа зерате ухаш, кӀира цкъа зерате гӀо. Нагахьа санна хьо вахача метташка Ӏадат дале, кӀира шозза мара зерате ца водаш, кӀира шозза гӀо, йоах Ӏаламнаха. Нагахьа санна дӀа-юкъ, нагахьа санна зерате Ӏадат долаш дале, нагахьа санна дӀа-юкъ гӀо. ХӀара дийнахьа зерате Ӏадат дале, нагахьа санна хӀара дийнахьа гӀо. 10 дийнахьа цкъа мара зерате Ӏадат деце, нагахьа санна 10 дийнахьа цкъа мара ма гӀо, хьай кӀорда ма вайта аьннад, иштта Ӏаламнаха белгалдаьд из хьадис ден. Веза хинна волча Дала вӀаший дукха деза дезаш, вӀаший зерате яхачарах долда вай. Веза хинна волча Дала вӀаший дукха деза дезаш зерате яхар бахьан долаш, цу Веза хинна волча Дала вӀаший дукха беза болаш наха кийчъяь комнаташ цу моттигашка нийсдолда вай. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم، وغفر الله لي ولكم.